Matteuse evangeeliumi 21. peatükk ja salmid 12-17. Ja Jeesus tuli pühakotta ja ajas välja kõik, kes pühakojas müüsid ja ostsid ning lükkas kummuli rahavahetajate lauad ja tuvimüüjate pingid. Ja ta ütles neile, kirjutatud on, minu koda hüütagu palvekojaks, aga teie teete selle röövlikoopaks. Pühakojas astus ta juurde pimedaid ja jalutuid ning ta tegi nad terveks. Kui ülempreestrid ja kirjatundjad nägid imesid, mida Jeesus tegi ning poisse, kes pühakojas hüüdsid, Hosanna Taaveti pojale, siis nende meel läks pahaseks. Ja nad ütlesid talle, kas sa kuuled, mida nad ütlevad? Jeesus ütles neile, kuulen küll. Kas te pole kunagi lugenud? Sa oled valmistanud kiitust väetite laste ja imikute suust. Ja ta jättis nad sinna paika ning läks välja Betaaniasse ja ööbis seal. Jeesus kun tuli sinne ensimmäisen kerran nyt Jerusalemiin, niin hän sen aasin kanssa päätyi sinne temppeliin. Kui Jeesus tuleb nüüd sinna templisse koos selle eesliga, siis ta lähebki kohe templi juurde seal Jerusalemmas. Muistakaa nyt, että ihmisiä oli paljon kaikkialla. Ja kogu aeg pidage meeles seda, et inimesi oli igal pool tohutult palju kogu aeg. Siis se, että me ymmärrettäisiin nämä asiat, niin meidän pitää ymmärtää, että kaiken elämän, hengellisen elämän, Siis, et me mõistaks seda olukorda, me peame aru saama, et kogu elu, siis vaimuliku elu, poliittisen elämän, poliitilise elu, taloudellisen elämän majandusliku elu, keskus oli temppeli. keskuseks oligi seesama tempel. Temppelissä suoritettiin Jumalan palvelus, Templis peeti jumalateenistusi, ei synagogissa. mitte synagoogides. Siellä vaan saarnattiin ja opetettiin. Seal ja ainult rukoiltiin. jutlustati ja õpetati. Mutta temppelissä suoritettiin. Aga templis viidi nagu täide, viidi ellu. Temppelistä hallittiin koko maata. Templist valitseti kogu maad. Ja temppeli oli valtavan suuri kauppakeskus myös. Ja see tempel oli ka tohutult suur kaubanduskeskus. Yrittäkääpä nähdä nyt, minä piirrän teille tämän. Üritage nüüd vaadata, ma hakkan joonistama teile. Tässä on se 11 jalkapallokentän kokoinen temppelialue. Siin on nüüd see 11 jalgpalliväljaku suurune templiplats või ala. Ja tällä reuna-alueella ympäri tätä temppelialuetta Siis seal äärealadel kogu selle templi ulatuses, templi ümber, se oli kauppa-aluetta. oli nii-öelda äriplats. Siellä tehtiin kaikenlaista kauppaa. Seal tehti igasugust kauppa, äri. Ja siellä huijattiin ihmisiä. Ja seal tegelikult ka peteti inimesi. Se oli semmoinen alue, että sitä kautta ihmiset kulkivat läpi toiselle puolelle Jerusalemia. Ne käytti sitä tämmöisenä niin kuin läpikulkualueena myös. Ja see oli ka niimoodi, et läbi selle said inimesed minna Jeruusalemmas siis ühest linna otsast teise. Nad kasutasid seda justkui läbimineku teed. Nad läksid mööda seda kaubatänavat siis. Sitten siinä tulee semmoinen sisempi alue, joka on juutalaisten alue. Se on siis naisten esipihaksi sanotaan. Se tarkoittaa, että se on naisten ja miesten juutalaisten alue. Ja siis sinna sisse nagu saab joonistada sellise ala, mida nimetati siis juutide alaks. Juutide naiste ja meeste ala. Ja siellä on semmoinen pieni muuri, siinä muuri erottaa sen alueen tästä yleiseltä alueelta. Ja sellest kaubanduskeskusest teda eraldab selline müür, mis on selle ümbritsetud siis. Ja siinä lukee, että ken tästä käy, siis jos joku muu kuin juutalainen käy tästä sisälle, käy oman henkensä uhalla sinne. Siis, ja seal on kirjutatud, et kui sellest müürist nüüd läheb läbi või siit liigub nagu siia müüri sisse poole keegi, kes ei ole juut, siis oma nii-öelda eluhinnaga. Täällä ulkoalueella, siellä sai olla kaikki. Siellä oli juutalaiset, pakanat, roomalaiset ja kaikki. Sellel äärealal siis, kus kauplemine toimus, seal võisid olla juudid ja paganad ja kõik, seal võisid olla kõik. Sitten on se miesten esipiha, jonne naiset ei pääse, vaan juutalaiset miehet. Siis on eraldi veel meeste nagu esihoov, kuhu naised enam ei pääse, aga mehed saavad, juudi mehed saavad sisse.
Ja siellä uhrataan koko ajan. Koko ajan uhrataan näitä lampaita ja lintuja ja tällaisia. Ja seal esihoovis või käib siis nagu see ohverdamine, kus kogu aeg ohverdatakse lambaid ja linde ja kõiki. Ja juutalaisen perheen suuri haave on kerran elämässä päästä sinne ja viedä ja uhrata lammas Herralle. Ja iga juudi pere unistus on see, et vähemalt kord elus saaks käia ja viia sinna ühe lamba ja ta ohverdada seal. Tämä laittakaa mieleen, koska tämä on tärkeä asia. Me palaamme tähän. See nüüd jätke endale meelde, kuna see on tohutult oluline asi, me tulemme siihen veel tagasi. Ja sitten siellä on se kaikkein pyhin, semmoinen valtavan korkea rakennus kaikkein pyhin, johon ylimmäinen pappi meni vain yhden kerran vuodessa. Ja siis kogu selle asja keskel on tohutult kõrge veel eraldatud siis kõige püham paik, kuhu ülempreester läks ainult kord aastas ohverdama. Ja koko pääsiäisen tapahtumat liittyy koko ajan tähän valtavaan rakennukseen. Ja siis kogu see kannatusaja nädal, kõik need sündmused on seotud selle tohutult suure ehitisega. Nyt Jeesus tuli aasin kanssa ja lauloi Hoosianna ja se tulee sinne, mä en tiedä mistä ovesta se tuli, mutta se tulee sinne temppelialueelle. Ja nüüd Jeesus tuleb siis eesliga, kõik laulavad Hoosianna, ta tuleb, ei tea täpselt, mis uksest ta tuli, aga ta tuleb sinna templi nii-öelda alalle. Tapahtuu aivan sama asia kuin tapahtui silloin 3 vuotta aikaisemmin, kun hän tuli ensimmäisen kerran sinne. Ja juhtub täpselt sama asi, mis juhtus siis, kui ta 3 aastat enne seda tuli esimest korda Jeruusalemma templisse. Jeesus kaataa rahavaihtajien pöydät. Jeesus siis lükkab jälle pikali need rahavahetajate lauad. Ajaa kauppiat sitten ulos. Ajab need ärimehed, peksab välja. Ja estää ihmisiä kulkemasta sen niin kuin läpikulkupaikkana. Ja takistab inimesi kulgemast siis seda kaubatänavat läbi. On käsittämätöntä, että temppelipoliisi antoi Jeesuksen tämän tehdä. Ja on täiesti mõeldamatu, et see templi nii-öelda valvurid, turvamehed, lubasid Jeesusel midagi sellist teha. Ja siihen ei löydy mitään muuta, 2 selitystä löytyy. Ja siia sellele on ainult 2 seletust, et kuidas see võis niimoodi juhtuda. Jeesus teki oikein ja ne papit, jotka hallinnoi sille, tiesi, että se tekee oikein. Üks seletus on see, et Jeesus tegi õigesti ja ka need preestrid, kes seal siis valitsesid, nemad said ka sellest tegelikult aru, et Jeesus käitubki õigesti. Toinen tärkeämpi syy. Aga teine veel olulisem põhjus. Jeesus oli niin suosittu niiden ihmisten parissa, joita oli valtavasti siellä. Jeesus oli kuidagi nii nagu tunnustatud või ta meeldis sellele tohutult suurelle rahva hulgale, kes temaga kaasas oli. Ei uskaltanut koskea. Et keegi ei julgenud teda lihtsalt puutuda. Nimittäin. Nimelt. Ne papit, jotka hallinnoi sitä temppeliä ja sitä bisnestä. Need preestrid, kes siis valitsesid seda templit ja kogu seda äri. Ne saattoi tehdä myös näin. Nad võisid teha ka nii. Roomasta tulee juutalainen perhe. 3 kuukautta tekee matkaa Jerusalemiin. Roomast tuleb üks juudi pere, 3 kuud matkab siis sinna Jeruusalemma templisse. Se perhe on pannut koko omaisuutensa likoon, että ne pystyy sinne tulla. Se on heille pyhä matka. See pere on loobunud kõigest oma omandist, et ta saaks selle reisi ette võtta. See on nende jaoks püha teekond. Ne on siellä matkalla lähellä Jerusalemia ostanut tämmöisen lampaan uhratakseen sen. Seal Jeruusalemma lähedal nad on ostnud siis tee pealt sellise lamba, keda nad võiksid seal templis ohverdada. Ja se on tarkistettu, että se on ihan täydellinen uhriksi kelpaava lammas. Ja siis on ka ära tõestatud, et see on täiesti täiuslik ja sobib ohverdamiseks, see lammas. Ja se perhe tulee se lammas sylissä sinne temppelialueelle. Pere tuleb, nüüd see lammas on süles, nad tulevad sinna templisse. Siellä on ylipappien turvamiehet eli temppelipoliisi. Seal on siis nende ülempreestri turvamehed ehk siis templipolitsei. Ne sanoo, että tulkapa tänne. Ütleb, et tulge nüüd siia. Sitten näyttäkääpä sitä lammasta. Näidake oma lammast. Sitten ne tutkii sitä. Nad uurivad seda lammast. Ei ole täydellinen. Ei ole kahjuks veatu. Ei voi uhrata. Ei saagi ohverdada. Viekää pois. Viige minema. Sitten ne tulee takas sinne temppeliin. Siis nad tulevad tagasi sinna templi juurde. Ja ostaa sieltä uuden samanlaisen. Ja nad ostavad sealt
uue lamba, mutta maksavat 2-3-kertaisen hinnan. aga maksavad 2- või 3-kordse hinna selle eest. Ja se kansa oli niin kyllästynyt siihen, että niitä vedätettiin koko ajan. Ja tegelikult sellel rahval oli juba nii kopp ees sellest, et neile tünga tehti. Mutta ne ei uskaltanut puuttua siihen. Aga nad ise ei julgenud selle vastu nagu üles tõusta. Nimittäin siellä sivualueella, joka oli siis iso alue, sillä kauppa-alueella kulki koko ajan myös roomalaiset sotilaat. Kuna sellel Kauba tänaval siis kogu aeg seal ümberringi kõndisid ka Rooma sõdurid. Ja ne vahti koko ajan, että ei synny minkäänlaista kapinaliikettä. Ne, jos näkee jotain, ne puuttuu heti siihen. Ja nende ülesandeks oli jälgida, et ei tekiks mitte mingisugust sellist ülestõusumomenti või mässumomenti, sest sellele nad oleks kohe reageerinud ja sekkunud. Pilatus tuli joka 3 suuren juhlan aikana sotilaiden kanssa sinne valvomaan sitä juttua. Ja Pilatus tuli oma sõduritega kõikide nende 3 suure püha ajal sinna valvama kogu seda olukorda. Jeesus tulee toisen kerran sinne. Jeesus tuleb nüüd teist Tai siis korda. kolmannen kerran tulee. Korda. Ja toisen kerran kaataa ja ajaa ne pois sieltä. Ja juba teist korda ta teeb sama asja, ta lükkab need lauad ümber ja peksab kõik välja. Ja kansa hurraa, hoosi anna, ja rahvas on rõõmus, sellepärast et nad oleks ise tahtnud seda teha. Siksi ei kukaan uskalla koskea Jeesukseen. Ja sellepärast keegi ei julge puutuda Jeesust. Kansa oli vielä sen puolella. Siis rahvas oli tegelikult Jeesuse poolt. Ja kun me tulemme Jeesuksen oikeudenkäyntiin, ja kui me tulemme nüüd varsti Jeesuse siis kohtuprotsessi juurde, joskus syksyllä, kunagi sügisel, niin te huomaatte, että siellä oli eri ihmiset. Sinne oli määrätty ne ihmiset sinne Pilatuksen luokse huutamaan. Ne ei ollut tämä kansa. Siis me võime aru saada, et seal on hoopis teine rahvas, kes on sinna justkui saadetud või määratud. Mitte see sama, kes praegu Jeesusega kaasas on. Ketkä vihas Jeesusta? Kes vihkasid Jeesust? Kansa tykkäs. Rahvalle ta meeldis. Se on meidän puolella. Ta on meie poolt. Ja kun se on meidän puolella. Ja kui ta on meie poolt, ketä vastaan se on? siis kelle vastu ta on? Ylipappia ja niitä. Ülempreestri ja nende kamba vastu. Ja tämä meidän pitää ymmärtää, että siinä on koko ajan tämä jännitys. Vallanpitäjät vastaan Jeesus. Ja kogu aeg me peame aru saama, et seal on see pinge, mis valitseb siis nende vahel, kes on võimul ja teiselt poolt Jeesus. Jeesus sen viikon aikana, kun hän oli Jerusalemissa. Selle nädala jooksul, mil Jeesus on Jerusalemmas, hän puhui kansalle. Ta rääkis rahvale. Hän kertoi Jumalan valtakunnasta niille. Rääkis neile Jumala riigist. Hän puhui fariseuksille. Ta rääkis ka variseridele. Puhui todella kovaa. Ja rääkis neille päris karmilt. Te olette kuin valkoiseksi kalkittuja hautoja. Te olette kui valgeks värvitud hauad. Mutta sisältä te olette, nyt sitä ei saa kääntää, mitä se sanotaan. Sisältä te olette täysin niin kuin... Aga seest poolt te olette nagu, seda ei saa isegi mikrofoni öelda. Alkukielessä lukee paska. Ei kerrota sitä, ettei kukaan Aga seda me ei ütle, mis see algkeeles tähendab. Joo. Siis te olette sisältä saastaisia. Te olette seest poolt olette saastased. Tai on kirves pantu puujuurelle. Just kui kirves on pandud juba puu juurele, se tarkoittaa tuomiota. Se tähendab kohtumõistmist, se tähendab, et see puu on hukkamisel. Mutta huomaatkaa, että Jeesus itse oli fariseus. Aga se kuului siihen porukkaan. Me peame kogu aeg märkama seda, et Jeesus ise ka kuulus variseride hulka. Ta oli variser. Se puhuu niin omilleen. Ta rääkis nagu omadele poistele. Ja sitten siellä on nämä saddukealaiset, eli ne temppelipapit, jotka hallinnoi koko maata. Ja siis on seal need saduserid, kes on need templipreestrid, kes valitsevad kogu maad. Ja niille Jeesus puhuu voi teitä. Ja neile Jeesus räägib, et teid. Ja meillä ei ole aikaa, mutta lukekaapa joskus Matteus 23 jakeesta 13 eteenpäin. Näette, miten Jeesus puhuu karusti. Neile võite nüüd siis, mida Jeesus ütleb, siis seda saate lugeda Matteuse 23. peatükist 13. salmist edasi. Ja nendele ta räägib ka päris
mõrudalt. Mutta mä haluan, että te huomaatte yhden asian. Aga ma tahan, et te märkaksite ühte asja. Jos tähän otetaan sitten huomioksi, miten hän puhuu ihmisille, jollekin naiselle tai miehille tai sairaille. Et panna tähele, kuidas Jeesus räägib individuaalselt ühele inimesele, kas naisele või mehele või kellegile haigele. Niin huomakkaa yksi asia. Siis märgake seda. Jeesus ei puhu kaikille samalla tavalla. Jeesus ei räägi kõikidega samamoodi. Ne, jotka olivat heikoilla ja jotka oli syntisiä ja jotka oli sairaita. Need, kes olid niigi nõrgad, kes olid patused ja haiged, Niille Jeesus puhui lempeästi, nostaen ja parantaen. nendega Jeesus rääkis üles tõstvalt, pehmelt ja parandavalt. Antoi synnit anteeksi. Andis patud andeks, Paransi. tervendas, Antoi uuden voiman. andis uut jõudu, Osoitti rakkautta. osutas armastust. Mutta sitten niille hallitsijoille. Aga nendele valitsejatele Se oli niin kovaa kieltä, että nykyään vaikka meillä on karkea kieli, niin me ei uskalleta puhua niin kovaa kieltä. see oli nii karm sõnakasutus, kuigi meil ka praegu on pahasi ütlemisi, siis tollel ajal öeldi ikka palju täpsemini asju. Ja tämähän tarkoitti sitä. Ja se tähendas seda, Ne, jotka oli Jeesuksen puolella, ne oli vielä enemmän hänen puolellaan. et need, kes olid nüüd Jeesuse poolt, nad olid veel rohkem Jeesuse poolt. Ja ne, jotka olivat häntä vastaan, olivat vielä enemmän häntä vastaan. Ja need, kes olid Jeesuse vastu, nad olid veel rohkem Jeesuse vastu. Ja se tilanne, se niin kuin meidän kielellä hienosti eskaloituu, se niin kuin kärjistyy. Ja meie keelekasutuses on hea sõna, see olukord eskaleerus. Ja tämä kaikki tapahtuu nyt näiden muutaman päivän aikana Jerusalemissa. Ja see kõik toimub nende mõne päeva jooksul sealsamas Jeruusalemmas.